Ơ tơmai tơyŏng kiăng khăp. Jing hrơi anai, hrơi sa, hrơi mơyang 40 hrơi anai. Tơlơi mơak klă pơmơ̆ brơi ơi Yôhan pô mơyang. Ư ang kơ Ih, ơ Khua Yang Adai. Mơ̆ng glông 8, mơ̆ng 12 truh 20, ta pơmơ̆ hrŏm. Yêsu Khua laĭ kơ gơñu: Kâo pô yơh pơngač kơ lŏn tơnah. Hlơi tui Kâo ƀu rơbat ôh amăng kơnăm mơmŏt, samơ̆ ñu pơngač amăng tơlơi hơdip. Anŭn abih ƀing pơčơlah laĭ glaĭ kơ Yêsu Khua: Ih ngă gơ̆ng kơ Ih pô, bruă Ih ngă gơ̆ng anŭn ƀu sĭt ôh. Yêsu Khua laĭ glaĭ kơ ñu: Tui kơ Kâo ngă gơ̆ng kơ Kâo pô, bruă Kâo ngă gơ̆ng ăt sĭt mơ̆n. Yua kơ Kâo thâo mơ̆ng Kâo rai, mơ̆ng pơpă Kâo nao. Pơdah gih, gih ƀu thâo ôh mơ̆ng Kâo rai hăng Kâo nao. Gih phat kơđi tui čơđeh asar, pơ Kâo, Kâo ƀu phat kơđi kơ hlơi ôh. Hăng dah Kâo phat kơđi, sĭt yơh biă anŏ Kâo kôl. Yua kơ Kâo ƀu djơ̆ ha čô jăn ôh, samơ̆ hơmâo tŏm Ama pơrơđah laih Kâo. Hăng Kâo čih laih amăng hră tơlơi phiăn gih, tơlơi dua čô ngă gơ̆ng sĭt yơh. Kâo pô ngă gơ̆ng kơ Kâo, tŏm Ama Kâo pơđar laih Kâo ngă gơ̆ng kơ Kâo mơ̆n. Hơnŭn ñu laĭ kơ Yêsu Khua: Pơpă Ama Ih? Yêsu Khua laĭ glaĭ: Gih ƀu thâo Kâo ôh, ƀu thâo Ama Kâo hlơi. Tơdah gih thâo Kâo, gih amra thâo Ama Kâo mơ̆n. Dum hiăp anŭn Yêsu Khua laĭ glaĭ: Či hip prăk tuh čir kơplah Ñu dŏ amăng sang pơduah, hăng ƀu hmâo hlơi mă Ñu ôh, yua kơ ka ƀu truh mông Ñu ôh. Anŭn hiăp Khua Yang Adai biă. Bơni kơ Ih, ơ Kristô Khua. Ơ tơmai tơyŏng kiăng khăp. Sĭt yơh, amăng hră hiăp črăn Yôhan anai ñu pơrơđah laih kơ ta. Yêsu Khua yơh pơngač rơđah amăng rŏng lŏn anai. Ama Ñu pơtrŭn rai Ñu sa čô Ñu pơ rŏng lŏn anai, kiăng pơtlaih tơlơi soh sat ƀing ta ană mơnuih ta. Jing ta ƀu ngă tui ôh. Ta mơna tơña glaĭ kơ Yêsu Khua: Hlơi Ama Ih? Ană mơnuih ta anai ka ƀu kŭp khel Khua Yang ôh. Jing Khua Yang yơh Ñu brơi djŏp mơta, djŏp gơnam kơ ta. Tơm ta mĭn ta ngă mă pran jua ta đôč. Ta thâo mă kơ ta đôč, kâo ngă mă kâo, ƀơ̆ng mă kâo. Ƀu djơ̆ ană Khua Yang ôh brơi. Jing anŭn ană mơnuih ta ƀu lu. Rai Ama Ñu hrih pơjing djŏp mơta gơnam. Phun kyâo, pơtâo, pơdai, kơtor. Ñu brơi kơ ta, kiăng kơ ta buih ƀơ̆ng, sơ̆ jua, hơdip klă, tơm ta ƀu ngă tui ôh. Anŭn yơh, ta pơruai ƀrưh kơ ană Ama Adai, ƀrưh kơ Khua Yang. Yua anŭn ta pơkrăn bĕ ta pô, mơyang kơhma̱l anai, kiăng ta pơtrŭn drơi ta, kiăng kơ ta tiŏ tui Khua Yang, pơplih hĭ phrâo ta, pran jua ta, anŭn kơ ta hơdip glaĭ phrâo dơ̆ng. Bơni Khua Yang, bơni kơ Ama Adai. Amen.